Hola a todos, bienvenidos al canal. Hoy aprenderemos a armar el motor de una Boxer CT100 con torques especificados por el manual. La moto tiene el piñón de cigüeñal partido. El cliente decidió repararlo completamente ya que tiene desgaste por tiempo de uso. Y pues se debe bajar todo el motor para cambiar la parte del cigüeñal. El cliente aprovecha y repara completamente el motor. Comencemos. Aquí observamos cómo está la parte del centrífugo muy sucia. El motor está sucio. Está la parte de la prensa donde van los discos. También está bastante mugroso. Aquí vemos ya la carcasa totalmente lavada y comenzamos a montar la caja. Ya tenemos la piñonería montada. De esta manera va la caja de cambios. Luego ponemos el selector de cambios y también las horquillas. De esta manera van ubicadas las horquillas para que trabajen de manera correcta. Aquí tenemos ya el cigüeñal nuevo. También montamos el cigüeñal y ya podemos cerrar el motor. Ese motor se cierra con silicona. Se le echa silicona como empaque, porque esta moto no trae empaque de centro motor. Así nos queda ya listo para cerrar el centro motor. Aquí ya tenemos el centro motor completamente cerrado. Montamos la parte del cilindro, montamos el empaque. Lubricamos muy bien la biela para montar el pistón. Procedemos a montar el pistón. Ubicamos el pin. Colocamos la toallita por si se cae el pin, que no vaya a caer dentro del motor y toque bajar de nuevo y abrir el motor. Ponemos el pin, verificamos que haya quedado bien montado y procedemos a montar el cilindro. Limpiamos muy bien la parte del pistón, ubicamos los anillos en cruz. El número 1 va hacia admisión, el número 2 va hacia escape. Lubricamos muy bien el pistón y procedemos a montar el cilindro. Procedemos a montar el empaque de culata, las guías de culata y la guía de cadenilla. Luego montamos la cadenilla y procedemos a montar la culata. Ya la culata está lista, ya se asentaron las válvulas, se le pusieron los sellos. Al árbol de levas también se le cambiaron las balineras o rodamientos y ya está lista para instalarla en el motor. Procedemos a poner también los tornillos. Esos tornillos se ajustan con una copa número 12 milímetros y llevan un torque de 17 libras-pie. Es importante torquear estos tornillos ya que nos da la precisión que nos dice el manual que deben llevar y nos evita que la culata se pandee o dañe los empaques por un mal ajuste. Continuamos donde va el volante. Montamos la cadenilla, ponemos la otra guía de cadenilla, montamos la platina
que va en la parte de abajo de la cadenilla. Ajustamos muy bien los tornillos y procedemos a montar la platinera. Ponemos la platinera, lleva 3 tornillos, se pone con una Bristol número 6 milímetros. Le damos ajuste y ya nos queda lista la platinera. Aquí ya montamos la cuña del volante y procedemos a montar el volante. Verificamos que la cuña haya quedado bien montada y procedemos a torquear la tuerca que lleva el volante. Esa tuerca lleva un torque de 32 libras-pie. Lo sostenemos con la herramienta especializada y procedemos a dar el torque. Normalmente esa tuerca es de 14 milímetros. Aquí ya procedemos a montar la parte del close. Ponemos los pines de la estrella selectora y procedemos a montar la estrella selectora de cambios. Sostenemos con unas pinzas y la montamos de manera correcta. Ponemos la platina que lleva ahí y luego ajustamos con el tornillo con la otra platinita que lleva afuera. Lubricamos y montamos el eje de cambios. Procedemos a montar los O-ring que lleva la bomba de lubricación o bomba de aceite. Y ahí ya tenemos la guía puesta. Y ya montamos la bomba de aceite. Ajustamos los tornillos. Y ya nos queda lista esta parte. Ponemos la cuña en el cigüeñal y procedemos a montar el piñón que va en el cigüeñal y engrana con el piñón de la bomba de lubricación. Luego montamos el piñón que engrana con la prensa de close. Ponemos la arandela, lubricamos muy bien el eje de close y procedemos a montar el buje que va en la parte del eje close. Lubricamos el buje y procedemos a montar la prensa de close. Ajustamos los tornillos del selector con una T de 10 milímetros y el tornillo de estría que lleva en la parte de abajo. También ajustamos donde va la estrella selectora. Procedemos a montar el pedal del crank. Con unas pinzas nos ayudamos y alamos el resorte hasta que quede donde va esa mezquita, que es donde debe quedar el pin. Lo ubicamos muy bien y listo. Ya quedó el crán listo para seguir montando las demás piezas. Procedemos a montar la prensa. Montamos la arandela
y procedemos a montar los discos de close. Este es el portadiscos. Ponemos un disco, un separador, un disco, un separador. Hasta que montemos los 5 discos. Luego procedemos a montar el portarresortes y lo ponemos en la prensa. Luego de montar los discos, procedemos a montar y ajustar la tuerca. Esa tuerca se ajusta con una copa de 19 milímetros y lleva un torque de 72 libras-pie de fuerza. Debemos, con un sostenedor de prensa, una herramienta especializada, sostener la prensa y dar el torque adecuado que nos da el manual. Procedemos a montar los resortes y poner la platina que ajusta los discos. Estos tornillos se ajustan con una copa o una T de 8 milímetros. Ubicamos muy bien los resortes y ajustamos los tornillos. Aquí ya procedemos a montar el centrífugo. Montamos la cuña que lleva en la parte del cigüeñal y luego montamos el centrífugo. Ponemos la arandela, luego la tuerca y ajustamos. Esa tuerca lleva un torque de 40 libras-pie. Sostenemos con una llave inglesa por la parte de detrás del centrífugo. Ahí lleva como una muesca y la sostenemos desde ahí para ajustar esta tuerca. Le damos el torque, que son los 40 libras-pie, y ya podemos poner la tapita del centrífugo. Ponemos el empaque y montamos la tapa del centrífugo. Esta tapa lleva 3 tornillos de estrella. Los invito a suscribirse al canal, dejar un like y un comentario sobre este video. Muchas gracias por el apoyo. Luego procedemos a montar la balinera que va en la parte de close y ya montamos el empaque de close y montamos la tapa de close. Así nos queda ya esta parte del motor. Aquí tenemos el tornillo del árbol de levas. Ese tornillo lleva un torque de 13 libras-pie. Montamos el conducto de lubricación, el tensor de cadenilla, calibramos balancines, montamos el carburador, el exhausto o mofle y ya nos queda listo el motor de la Boxer CT100. Muchas gracias por el apoyo, nos vemos en el próximo video.